Tere, minun nimi Kelly. Mä olen 6-vuotias. Mä elän Estis. Meillä on paljon väikset ja suuri linnu. Mä elän kaikessa suurimmassa linnassa. Tallinnassa. Tallinnassa on väga ilos vanha linna. Kus on paljon torne ja vanu maju. Mulla melti kullata. Kui isä ja emä reikivät, missä nendes maadest varam oli. Mä käyn tähikässä lasta ais. Lasta ais on mul paljon sipru ja tordet ipitäät. Esti asub Länemeri kaltel. Tain on kohe mere ääre. Ja kõige rohkem meeldib mulle jalutada Piritorannus. Seal on suur ja ilus promenad. Ja lähedal on lauluväljak. Lauluväljakul toimuvad laulupeod. Laulupea ajal kannavad inimesed rahvariideid ja laulavad Eesti laule. Vaata, kui ilusad on meie rahvariivad. Kui me terveselt vaatame, näeme üle meri. Oma nambri sumulesi. Soma sidame suure laivaga. Vaata, kui ilus ja sinine meri. Soomas on paljon velkised saari ja paljon järvisid. Ma juba näen Helsingit. Soomes elab minu sõber Sanna. Tere Sanna! Moikka Kelly! Tervetuloa Helsinkiin! Natuken jalutame linnas. Me jalutame Helsingis. Ja saame teada, et soomlased räägivad soome keeles. Sidame tagasi Tallinna. See oli väga huvitav reis ja lõbus koos teiga reisida.